Chio kurwanirira ebirogo byo MCA chinsemo ao ase county yue litukoria rero ni gababwatani be kiama kia UDA wose United Democratic Alliance babeka ekambi ase ward yekerenyo bunenchireyemo yoko akerekoko omurwaniriobo aselieta Francis Amenya nigo barawa no mo chief whip Silvanus Osoro omo women rep we county Nyamira Jerusha Momanyi naboigo omo jumbe Josh Nyamoko negati ya baraibande abuba beka ekambi ase ward yu anene asekinyoro kia Nyairanga asebono ba muakire koko naboigo koboria abantu kubwatisia serikali munenchireyemo yoko yokoboko elino libara bakonyora amagenderero oro igoro kwariganirwa no muriketo Paul Cup Okara Ejinga kichi kiberecho kati ya tigere bosio wechikura gachobochorio boke imeye chiwadi au imeye county Nyamira wadi elia ya nyama ya boigo wadi ya Nyansiongo litukiriga lya rero imeye wadi ya Kerenyo nigo chi campaign cha bwata insena nene cyo kumakire koko rwaneririe wekero gekyo weterase tikiti ya chama ya UDA Francis Amenya oyiwoja Nyamira ngaka Amenya oyiwoja kampeni chicha nyaraka bachikora wa munomo chifu ipo Silvanus Osoro mujumbe we county Nyamira Jerusha Momanyi mujumbe borogongorgerwa North Magrango Josh Nyamoko egati aba MC nane bali bakwa okoboko UDA na wigo Kenya Kwanza nigo bali masiasa cyo kumakirika ko Francis chitariki 27 chomo tienyoyo chikuraje president ye paroti ene karo e paroti e karoro brane ya MCA ai goyo Amenya ni gara azorwaro rwaito na era ndio twaje kwa kereko koga na kimoroche nimbe tin support ye candidate ya UDA igobona magoso na kore noemba liba kongongora kurumambi mpaka marogoba mulo chingongo serabal no mokoro yobo gima ara 92 notra ekyare tia kamariwe onyora na nyamoro na kama ko bwiro mwakoyo wosebo tatu ono notore timweyemo ayata nkyo kora mo inari bana kwetu minjiraga my friend basaga nkyo kora ngwanta more motinyo mwako ya mariga ngwanta more motinyo mariga nigo batebrenga Francis echo chorwa igaririra amagendera kwene kiwa Asinseme Chiga moye Amenya chikura aite mugutwara maskani amanene sana Amenya tokorenda kusini ngutari Amenya arambe Amenyo yobere gakuranire kirogo kiga kyo MCA wetane myaka 20 igo alirira ngaiseko chorani garirire amagendera kwene kiwase ewadi yiga akolia ile kuchukunyara kaba kumana siasa umoikirano na kile naende sama skani ya manene ngo wasaba no kaba mosi korengana na mumanyete mwabere mogo suma na wewe na bere ngotengeria lakini no mogo ko ngisiro chiachire tingo tengeribo moto sabere musabere mo chumba ito musabere county ito tuikali tukoliria mubo kegenkyo muchara charuki gamenya bara agito kone ngakyo mwako yagi ngakyo mwako none kiranga chukaki ngakyo musigo wasiga kia bagabe ngakyo baluse bichiko ngakyo abasabere ngakyo abasabere ngakyo kone aseboigo chikampeni chigani gabonenje kurasoro gongoriga bagendere ko bagosigita kwandike kwa serikali ko bokiyo rabisi nenjire yamo bagenderewe kumbolera amagenderero amange amatukaya tutigare tiuri mostie metemia kebere serikali yero ne ya William Samuel o endete yotomo chikobori binto inko ripoti rigetaseni kya wanchite kya Katembe kurwa Asinseme Chiga cha Nyairanga ewadi ya Kerenyo ebunge yiga ya North Magrango county ya Nyamira inchigongoro kwa Paul Cup Okara